Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja alhamdulillah, bout din intezar gorí baade ar bout dilla hotá ókkol neeli baade, añárar bái boináin ókkol ziín nezami ekama ola ókkol asé, ítarare ekama dibar tortibor mazé foóñiccé, alhamdulillah. Foila cúruttún ítarar fotó adde basamat kompiutaror mazé dáliyóre ítarare ekama diya zaibó de. Tóile aijja tuáñrar muúntu añára hon surot gorí tuáñra basamat diba de ar hon surot gorí fotó diba de kompiutaror mazé dálibólla, e torikagín tuáñrare dahái zaiyum. Tóile hontaráttu basamat dito za foribó de, yían zodi añára zainto saidde óile, zedún nezami ekama ola asé, doftor ók ar kath ók, héçe zodi ítara zodi basamat no de óile yar age honódin ítara bekkúnottú basamat dito za foribó. Ar zetarattún ítarar ekamor mazé fuain suain tuilla asé de óile, zodi 10 bosóror uore de óile basamat no de óile, ítarattúno, fuain inottúno óito basamat dito za foribó. Hodún hodún maincóttu zodi fuain tuilla nái de óile, ekamor mazé e fuain inottú za no foribó. E fuain inor thaim hoóñt táibo de yían ótade tuáñrare zanai diya zaibó. Zettór tortibat lamibó, yían zanai diya zaibó. Tóile basamat dibolla ki ki laibo de hoilé, hár ekzonolla uggúa uggúa fail bana foribó. Fail íba ki ki loiyóre bonibo de. Ek nombor, uggúa fail lagibo, zennore molof akhdar allagi hoó. Dui nombor, hár ekzonolla ekkán ekkán jawazator farom bora foribó, ziyánore istimarat al jawazat hoó. Tin nombor, lujanor hagos asóligan lagibo. Ze femili uwá zaibo, ítarar hár ekzonor failor mazé ekkán ekkán lujanor hagosor sura diya foribó. Sair nombor, ekama asóligan laibo. Fañs nombor, ar honó uggúa morotfua ya maiyafuar zodi kofil ekama ola ódde óile, zen niki baf, bái ya zamai ódde óile, ítarar ekama sura failor mazé diya foribó. Só nombor, ar fottí zonor diyan diyan mulowon dola holfiya wala fotó diya foribó. Fotór saiz 3 fi 4 ówa foribó. Íba nal goríyore tuáñrar farar mojlisor mazé zaiba nombor loibolla, zene moed loibolla. Toi entu zodi tuáñre moed de óile tuáñrttu intezar gora foribó. Zodi tuáñr thaim aiccé de óile, basamat dito zaibolla thaim aiccé de óile tuáñre dhaha zaibo. Tóile tuáñr nombor aiccé de óile, tuáñrttu hagos fona zedún asé ín nal goríyore, ar ze fuaingínor basamat diya forer, ar zar zar basamat diya forer, ítarare loiyóre tuáñrttu hémat za foribó, zene tambu hoó, íbat za foribó. Eçe zaile tuáñre duwá nombor dibo. Dunúwa ek dhila nombor. Tuáñrttu zodi fúañti femili asé de óile, uggúa nombor tuáñr femilire diba, tuáñr femili intezar gorer zaga yíanor mazé zaibo. Ar tuñí morotfuain intezar gorer zaga yíanot zaiyóre intezar gora foribó. Tuáñr thaim aile nombor íba maikrofonor mazé dhaha zaibo. Zenna tuñí boi táikko de eçe fúniba, ar zeçe maiyafuain boi táikke eçe fúnibo. Toi entu, tuñí entu zaiba, ar ontu maiyafua neeliyóre zaibo. Eçe tuáñra ze zagagánor mazé basamat dede kebin zenno asé, zaga ziyán asé, eçe murakib ókkol tíya táikke dekíba tuáñra. Ítara tuáñre istekbal gorí yíantu loiyóre, zeçe niza fore zaga zenno kebin asé, híyan mazé nizai eçe gosái dibo. Eçe dekíba de ki tuáñrar ótade zin zin tortibat gora fore bekkún eçe nal asé. Tóile tuñí ze kebinor bútore zaiba, kebinor bútore uggúa fulic boçá dekíba. Toi fulic íbare zena tuáñr fail asé, íba gosái diba. Fail gosái diba de tuáñrttu tuáñr femilire eddhákke rakíbolla zaga asé, eddhákke rakíba, ar tuñí zena basamator zaga asé, yían mazé zaiyóre basamat dibolla toiyar ói táiba. Fulice tuáñr fail tail saiyóre hoibo de ki, ya basamat do. Zenna murakib asé, íba tuáñre tuáñr átor mazé foila uggúa spray maribo, spray zenna zoriya tuáñr át saf gorí félaibo, uggúa faní mari di ziyaloire saf gorí félaibo, ya ba dóriyóre tuáñr zenna foila dena to sairgúa oñl asé, ín eçe mecin zenna asé basamator, íbar uore rakíbo. Toi rakí zodi borabor ói dóre tuáñr fañt rakíte hoibo, sairgúa oñl, ya baade tuáñr buijjó oñl dunúwa raká foribo. Zodi tuñí oñl raikto de thaimor mazé cúndor gorí mecine tuáñr basamat fori faijjó de óile sairgúa háil batti zoli uçíbo. Yíanor mani óilde ki fori faijjé. Ar zodi cúndor gorí fori no faro de óile sairgúa lal batti dóribo. Yíanor mani ki fori no fare, Tuáñttu e surotor mazé ammotta át eçe cúndor goríyore, deká fán goríyore diya foribó. Ín tuáñre murakibe fottí jinis dahái dibó. Kiyólla hoitó sailé, zeto tuáñr femilir thaim aibó, tuáñr femilire tuñí nize fua dóriyoré ín, ótode basamát diya faiba de. Toi zeto tuñí tuáñr femilire cúndor gorí dóriyoré basamát diya faiba, ya tuáñr femilir ham furai baade fothur ham aibó. Basamát dibar cómot mazé mecínor uore át zodi endilla bicáiyoré dódde óile basamát nodóribó. Basamát dibar cómot mazé endilla goríyoré diya foribó, onor matáinna cúndor gorí mecínor uore boiyé fán gorí. Tuáñre murakibe basamát dibó de yían íbaye tuáñr át dóriyoré kiyólla daháibou de hoitó sailé, tuñí tuáñr femilir honóggua maiyafuare át dóriyoré basamát diyai faro fán. Toi tuáñr basamát furai baade, ze fulic gúe basamát loiyé, fulic íbar dháke uggúa kemera asé, kemerar de kursi asé. Tuáñrttu zaga yíanor mazé zai boá foribó, tuáñr fothó mara zaibó. Ar tuáñr fothó mari baade, tuáñr femiliró ekzon ekzon gorí bekkúnor fothó mara zaibó. Yá baade tuáñrar bekkún zodi sóiyi salamot ham soillé de óile, fulice zeén tuáñrar fail asé, hé mazé moór mari diyóre, sain tain gorí diyóre, íba kobul óiye en hoiyóre, fail íba tuáñre gosái di félaibo. Toi fail íba loiyóre tuñí zeto kebinot neeli, murakib zeén tuáñre ainníl, íbare gosái diba, íbaye tuáñre daháibo, yá ki gorá foré de yían. Kebin íbar bútore tuáñr basamátor mamala furaibólla ar fothó ar baki ham ókkol furaibólla bóli hodún bicí zoruri jinis ókkol asé. Entu ek nombor óilde, honóggua maiyafuaye zodi zeén hijab finné, hijabor baáre zodi íbar sul neri táikke de óile, íbar fothó mara kobul gorá no zaibó, ar ham fura no óibo. Maiyafuaindor zeén hijab hoó, íba kualóttu cúru gorí zain fán dahá za foribó. Zeén ammá cúndor gorí fothó mariyóre kompiutaror mazé gosí liya zaibó. Dui nombor, honóggua maiyafuaye zodi mukór mazé kissú lagaiyé de óile, hajol, cúrma, sogór adasa, yá honókkan tajmilor jinis, ar noóile humra, ín lagaiyé de óile íbar mamala kobul gorá no zaibó. Tin nombor, zodi maiyafuaye zodi átor mazé moódi héinna lagaiyé de óile, ar nok lamba goijjé de óile, nokor mazé zeén manakir hoó ín diyé de óile, íbar basamát kobul gorá no zaibó. Ar maiyafuainde zodi átor mazé kissú dhoóñr finné de óile, kissú cúna finné de óile, ítarar mamala kobul gorá no zaibó. Ar beçaindottún fothó mare de thaimor mazé zodi matár mazé teikka cúmak táke de óile, ín kúli féla foribó. Fúañti zodi cocmá asé de óile, íno loi féla foribó. Ar ummid gorí, añára ze torika loi tuáñrare buzáiyi, tuáñra e torika loi buzí faijjó, incáallah. Toi acá gorí de ki torika adde kanun zin dahá giyé, ín mozin añára zaiyum, incáallah, bekkúne. Baki zedún añárar nezame ekama wala ókkol asé, ítarar gín ói zaibolla añára bekkúne miliyóre dua gorí. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.